דערנאך איז מען אים מודיע ער זאל וויסן זיין אז אויב איז ס'געווען א הולדת פון א אידן וואס ער איז געבארן געווארן מיט 120 יאר צוריק, געבארן געווארן אין א קליינע שטעטל מעבר לים, ער ווייסט ער געווען אן אדם גדול, געווען א נשיא, נשמה כללית, ער ווייסט אט די אלע עניינים, ער ווייס אבער ניט, ער זעט ניט וואו האט עס דעם קשר מיט זיינע מעשיך ודרכיך, ביום ה' פרשת חיי שרה תשמ"א ווען ער געפינט זיך אין ברוקלין. אמת טאקע מפני הנימוס, מפני הכבוד, מפני כמה עניינים קומט זיך צו גיין און זיצט, אבער ער זיצט זיצט דא דער בשר, וואו ס'געפינט זיך זיינע מחשבה ווייס מען נישט, אט טראכט ער וועגן דעם געשעפט וואס ער האט געהאט אייער נעכטן, אט טראכט ער וועגן דעם געשעפט וואס ער האפט אז ער וועט מצליח זיין מארגן אינדערפרי, זאל אים דער אייבערשטער געבן הצלחה נאך מערער, מען מאנט אבער ביי אים אז אט די מינוטן צו אט די שעות וואס דו געפינסט זיך אין א מקום קדוש וואס נשיא דורנו האט געלערנט און געדאווענט און געבענטשט אידן, מקבל געווען בקשות, און האט זיך מצטער געווען בצערם של ישראל, משתתף געווען בשמחתם של ישראל וואס געפינען זיך בכל קצוי תבל, זאלסטו פועל זיין ביי זיך אז איצטער איז תורתו אומנותו, איצטער ביסטו א חסיד פון דעם רבי'ן נשיא דורנו, וואס ער איז ממלא מקומו פון בעל ההולדת, און אלס א חסיד דארפסטו ביי זיך פועל זיין אז דו ווערסט אויס מציאות פאר זיך. און דערנאך איז מען נאך מוסיף אז מ'גיט דיר כח און מ'בעט ביי דיר אז דו זאלסט דאס דורכפירן מיט זיך אז דאס זאל זיין במציאות ובאמיתיות, און צוזאמען דערמיט געדענקען אז דאס איז פארבונדן מיט מזמור קכ"א, ווארום ס'איז שוין דורכגעגאנגען 120 יאר. ווייס איך טאקע אז ס'איז למעלה ממדידה ולמעלה מזמן ומקום מיט אלע גוטע זאכן, אבער דא זאגט מען אים ער דארף עס מצרף זיין ביידע זאכן צוזאמען, און ס'איז נישט מספיק כמדובר ווי דערמאנט פריער אז יחידה שבנפש טוט זיך פירט זיך אזוי, מ'דארף האבן לכל לראש אין דעם צווייטן קצה אין המעשה הוא העיקר. וכמדובר כמה פעמים מען וויל זיך יעדער טייטש אפטייטשן און יעדער ענין אפטייטשן בפירוש, זאל זיך ניט פארטראכטן אין עולמות עליונים, דערנאך אז ס'קומט למטה ווייס ער ניט וואס מען וויל פון אים, זאגט מען בפשטות וואס מען וויל פון אים, אז ס'זאל זיין דער דבר וואס ביי אים ווייזט זיך אויס אז דאס א דבר והיפוכו, מען זאגט אים אז ס'איז 120 יאר פון יום הולדת, וואס האט געטראפן אין א קליין שטעטל אין רוסלאנד מעבר לים. דאס אבער הימים האלה נזכרים על ידי תורת אמת, מאנט מען ביי אים און מען גיט אים כח אז זאל זיין נעשי, אז ביי אים זאל דאס זיין אן ענין ניט פון למפרע, כתורת הבעל שם טוב הידוע, נאר דאס א ענין היום הזה ניט כחדשים נאר חדשים ממש. ובפשטות מיינט דאס אז זאל זיך אפרייסן פון זיך און פון דעם גאנצן ארום און זיך אוועקשטעלן אין א מעמד ומצב אז אט איז ער און אט איז דער רבי נשמתו עדן כאטש ער האט אים קיינמאל נישט געזען אבער האט ער געהערט פון אים. און דאס מיינט בפשטות ניט ער זאל קוקן אויפן זייגער און זאגן אז ס'איז שוין פאסט איינע מינוטע וואס ער האט זיך מתבונן געווען אין דעם ענין, ער זאל פארגעסן אויפן זייגער, פארגעסן אויף זיך, כאטש אפילו ער געדענקט אז ס'איז 120 יאר דורכגעגאנגען בינתיים, און זאל פילן על כל פנים מיט די רגעים נאך מער אין די שעות. אז דאס איז דער ענין איז דאס ניט איז דאס א חדש ממש, כאילו ווי דאס איז געווען א דבר חדש לגמרי. דערנאך זאגט מען אים אויכעט אז אויב דאס וועט אזוי זיין וועט זיין דער ונחתם ניט נאר אין דעם ענין ווי ער וועט עס איבערלעבן און ווי ער וועט טראכטן און ווי דאס דארף אים פועל זיין, נאר דאס אראפקומען כמדובר לעיל אין אלע כל מעשיך ובכל דרכיך, און נאך מערער דאס וועט איבערמאכן די וועלט. ביז וואנעט אז דעם החשך וואס געפינט זיך אין ארץ און ערפל וואס געפינט זיך אויף די לאומים, איז ווי דער רמב"ם פסק'נט אז דאס איז מכריע אט דאס וואס ער איז שקול וכל העולם כולו שקול, און ער ברענגט א ישועה והצלה מיט אלע לשונות ווי ער ברענגט אראפ אין ספר ההלכה שלו. וואס ער טייטשט אפ א שיר למעלות איז דער אפטייטש אז דאס איז א שיר צו דעם ענין וואס איז זיין מעלות און אן קיין ירידה לאחרי זה, אזוי איז אויך דא עליות א גאולה און דערנאך איז געווען גלות, מה שאין כן דער שיר למעלות איז דאס פארבונדן מיט דער גאולה על ידי משיח צדקינו, וואס דאס איז א גאולה שאין אחריה ירידה שאין אחריה אן עליה שאין אחריה ירידה חס ושלום. מען האט די סימנים וואס שטייט אין סוף מסכת סוטה, איז דאס איז די הוכחה גמורה אז הנה זה עומד אחר כתלנו משגיח מן החלונות ומציץ מן החרכים, אז דאס איז רגעים ספורים פאר דעם שיר למעלות, אז עליה שאין אחריה ירידה חס ושלום. שהזמן גרמא, דער ענין השמחה, דער ענין פון פארברענען די שיריים פון גלות על דרך ווי מען פארברענט די עשרה פתיתים פון דעם חמץ, און דאס ווערט גלייך די הכנה פון כימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות צו די גאולה על ידי משיח צדקינו וואס ער קומט פון שבט יהודה כמדובר לעיל, וואס דער חיד"א זאגט אז דאס איז דער ל' מעלות שהמלכות נקרא נקנית בהם וואס דאס איז אמיתית המלכות והיתה ביז והיתה להוי' המלוכה איז דאך דאס פארבונדן מיט מלכא משיחא. על אחת כמה וכמה אז מען האט די נתינת כח מיט די הוראות מפורשות פון רבותינו נשיאינו ביז ביז די הוראות פון דעם בעל יום ההולדת, און דערנאך הוראת בני ממלא מקומו וואס האבן געזאגט אין א אין א סגנון וואס קען מען דורך קען ניט זיין קיין פשעטלעך ורמזים וכו', זיי האבן געזאגט בפירוש אז מען מאנט און מען גיט כח און מען גיט א ברכה א ברכה און הבטחה אז מען וועט זיכער מצליח זיין אין הפצת המעיינות חוצה במיוחד און הפצת היהדות בכלל. און ויהי רצון אז כמדובר לעיל מ'זאל טון אין די אלע עניינים מתוך שמחה און שמחה רבה ואמיתית, און דאס זאל ברענגען צו די שמחה פורץ גידי הגלות בפשטות, און גיין מקבל זיין פני משיח צדקינו בנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו קהל גדול ישובו הנה. ושמחת עולם על ראשם.